The emperor, the conqueror, the champion, the lion is here. Zobu, zobu, oh, Elimale. My people, e don set again, oh. May Edochie, the emperor, the conqueror, the lion, the champion, don show for Port Harcourt. Yes, May Edochie land Port Harcourt. My people, hey, another one don happen again, oh. Yes, so kasala don burst for inside Ogberaka industry. Yul Edochie and Judy Austin no dey let us, we the online in-laws, drink water drop cup again. Ah ah. Before you go say make you even sit down sef, make you relax, another news don enter social media. No be small thing today o. Una see how May Edochie effortlessly glowed like she was looking mwah, when she go Port Harcourt for one event. Yes, as una know now, May Edochie na ambassador of peace. So e get wetin dem go do. If una enter her Instagram page, una go see the caption there. When she come say, "Omo, she's feeling the vibe already. Like Port Harcourt, please be nice to me." Na so we come hear say, omo, Yul Edochie, the prodigal son, when e be say e don dey beg, Yul don dey beg, Yul don mellow, e don humble. Court case and prison don humble Yul Edochie. Dem say Yul just hear say, omo, May Edochie land Port Harcourt o with private jet. Ah, na so Yul Edochie be run dey go. Wan go meet May Edochie. No be small public embarrassment. Yul Edochie, why do you even have that feeling? Why you even get am for mind say May go sit down or wan stand talk to you? You dey beg May Edochie 5 minutes of her time. Like, seriously? Na now you come know say May Edochie time is expensive. Omo, fuck that shit. May Edochie doesn't have time for you, Yul Edochie. It's too late. That na wetin we dey tell you since. Say no come let the time reach wey you come dey say, "I die no," because "I die no" no go for English. May Edochie now, her time is so expensive. Time na money, eh. Time na money. Hey, hey, use your time, oh. No dey waka waka. May Edochie now, time now, eh, na very expensive time na she dey get. Yes, all her time is based on schedule. She no dey carry just waka go one place or go sit down one place without say money no dey enter her pocket. No, now she is securing the bags both in foreign and local currency. My people, na so May Edochie arrive Port Harcourt o with her security personnel, bodyguard, police, soldier dey follow May Edochie up and down. Ah ah, you wan try our celebrity? Hey, hey, hey. May Edochie na you, international property o. No go there when your skin no full. Ambassador of peace. He that touches May Edochie touches international property. Na now Yul Edochie eye open. You were not informed. Na so Yul Edochie come say make him go approach May o, make dem talk some kind things together. Since where him dey, Enugu not too far from Port Harcourt. Na so Yul Edochie enter public transport. May Edochie dey use air, Yul dey use land. Who dey run am? Na only May. Na so Yul Edochie arrive Port Harcourt o, my people, according to information, yes, from a very reliable source. Say na so Yul Edochie say make e be go talk to May, like the way May dey avoid am. May no wan talk to am again. Even from his legal team, he send letter to May Edochie. May no gree accept or e no gree read letter. Na now you wan dey send letter to May Edochie. Yul, it's too late o, my people. Na so dem say Yul come say make e talk to May o. Omo, May Edochie bodyguard, her security personnel, the soldiers, the police, na so dem embarrass Yul with slap, to, to, to. Why you go wan come talk to woman wey no wan talk to you? If you wan talk to her, you know the way to go about it. Na Yul say he don first send letter. He don send many letters, say, but May no dey reply. May no dey respond to the letter wey he dey send give her. Make May abeg give am 5 to 10 minutes of her time. Make dem talk things over. Now e don over him. Now he no wan go prison. Now he no wan, the shame and disgrace don too much. Everybody don know wetin dey sup. Na mistake. He impregnate Judy Austin. Na now Yul come finally admit say Judy Austin, Star DK and the other baby wey she born na him own. Say na mistake everything take happen. Make May Edochie temper justice with mercy. Make May Edochie abeg forgive am. Make May May Edochie do this. Make May Edochie remember all the beautiful time they shared together. Make May Edochie remember the children. Blah, blah, blah. Like, seriously, is this coming from Yul Edochie? Hey, God. Ah, I learn so much from this Yul Edochie matter o. I learn a lot as a woman. Build yourself. Make sure say you get something wey you dey do. Make sure say you no give up for life. Make sure say you no settle down for less. Ah, supposing say this thing no even happen to May, May Edochie for no know say she get this kind great potential. See how May Edochie is celebrated globally. Yul now, dem no even know who be celebrity among Yul and May Edochie. Hey God, I learned a lot from this Yul Edochie's mistake. Say men, eh? No be everything wey dey on that skirt dem dey follow. Some women na daughter of Jezebel. Dem just send dem come this world, come destroy men, come ruin men reputation down, come really bring men down. Some women just dey like that. As some women are blessing, na so some women are be curse. Yeah, sorry to say I'm a woman, but sometimes, when you go see some marriage wey be say e break, like last last, this one go find im own happiness, this one go find im own happiness. Just know say those couples were not destined to be together. One thing led to the other. May Edochie, since she leave Yul, una no see the turnaround. Guys, make una just abeg help me observe May Edochie. Make una help me. Una see that video wey una watch just now. I go put the full clip. Make una see how security personnel dey follow May Edochie like a president's daughter. Na now Yul Edochie come dey beg 5 minutes of May Edochie time. Na now Yul Edochie dey beg. The news is all over internet. Yeah. Yul Edochie now don dey run enter scatter. Court don rule again for to May Edochie's favor. The new court order. Yul Edochie now, he might be sued for bigamy. Like, according to Gistlover yesterday, say make una help am go sew cloth, prison cloth, because Yul Edochie is about to go for prison. Like, he wan go serve jail term. May Edochie might not do it, but her legal team, na dem go take the decision on her behalf. Yul Edochie, that is, he dealt with the wrong person. This woman no get wetin she do you. Na you go fornicate. Na you go do adodo. Na you still come out dey rub am for May Edochie face say nothing dey happen when you know say something dey happen. Na inside where nothing dey happen, na something dey happen, my brother. No dey run wetin you no go fit finish, no start am. Na now you don dey run. Judy Austin don silent. Church wey you dey say every Sunday you go dey come out, you can't even stand on your altar again to preach. Though we know say no be God even first call you. The foundation of the church never even stand. But see you now, you can't even run Sunday to Sunday service again. Wahala full everywhere. You no see am now say wetin we online in-laws dey tell you say, bro, Judy Austin wey you carry, na bad luck. You dey feel say you don arrive, you dey carry shoulder up, the Ijele, the Odogwu, the Ebubedike. Now now, you never mellow. You don humble. See how May Edochie dey disgrace you today for Port Harcourt. See how the security personnel dey slap you up and down. May no even give you time. May say if you wan talk to her, you know the right way, you know where to, you know how to reach her. Na through her legal team. May no get time for nonsense again. No now. God, too much doings. There is levels to this thing called doings. Yes. May no go get that time. Her time na money. She no dey get those yeye time again with you and Judy Austin. She don move on. Anything una like, una use una self turn to for social media. If una like tomorrow, una come out dey dance. I don't care, I don't care. E no concern May Edochie. That woman is, she don move. May Edochie, she's at the top already. Na from top she dey look una say, ah, all this one still dey fool theirself. So, my people, dem say no be small thing o. No be small kasala happen for Port Harcourt today. Immediately, you just hear say May don arrive Port Harcourt. Na im be say make e be go talk to May, go beg May, because you don reach out to people wey May dey respect, wey know May, but May Edochie say she no get anything against you. Ah, God. Like, she doesn't have anything against this man. She wish am well. But her own problem na make you sign that divorce paper, make everybody go their separate ways in peace. But you dey delay. You know say he no wan lose May. You no fit stand say another man come marry May tomorrow. This man go collapse. Life, this man, e go kpai. If Yul dey say another woman, another man come for May Edochie say he wan marry am, Yul enemy no go last. That's why Yul dey afraid. That's why Yul be like say he's so selfish, he no wan sign that divorce paper. Yul know say he no go fit stand am. Yul know say May na big man meat. Like this one no be wetin man with a reasonable sense suppose leave. No be fault say no wan sign divorce paper. He know say May Edochie really worth. He know the worth wey May Edochie worth. Just that he was misled by Judy Austin. Na now he don dey realize, but it's unfortunate e don late. My people, that's just what May Edochie want from Yul. Make this man sign divorce paper. Whether children na him own o, whether they happen to be his own flesh, e no concern May. Thank God say God give her her own children, and her children don grow. No be now she come dey change pampers again. God just too bless this woman. See her now, beauty with brain, standing before men with dignity, men with titles. No be Yul Edochie wey come dey act movie now for Enugu with upcoming actresses. Ha, God, what a shame. My people, this life, eh? This life, dey use your HQ o. Make sure say your medulla oblongata dey work. Something like this happen, no just dey come out, come rant for social media. Go the legal way. Make sure say everything that rightfully belongs to you, you collect am from that useless man hand. Yes, I mean women wey dey the kind situation wey May Edochie dey, and that's why I always advise legal marriage good. Yes, marry under the statutory law, go do registry, make so that your sweat no go go in vain after many years of suffering. One woman just come from nowhere, wan come claim wetin she no labor for. No, now thank God for May Edochie. She used her head right from the beginning. Everything she bought, it was written on her name and Yul. You know, she no let Yul use only him name take write for document, for the house o, for the land o. May Edochie be like say she foreseen the future, what will happen. Congratulations to you, May Edochie. Thank you wey you embarrass Yul today, because na him dey do since then for social media. People dey happy, dey clap hand for am. You never even start now, Yul don dey cry blood. Ah, he who laugh last indeed laugh best. My people, this na Baz News. Hit on the follow button. And the least you can do to support me na to help me share this video. Remember to subscribe to my YouTube channel o. Click that subscribe button and the notification bell beside it, so that anytime any ogbonge or entertainment trending news just dey come like this, una go dey hear am for this channel. God bless you all. More updates are coming o. Make una stay tuned. E don set.